Donc, azul d aḥmayan fell-awen irkelli. Ken-nerǧu ad d-talim. Ad nwali, ad nwali, ad nwali. Ad nwali, ad nwali. Ur nqebbel ad yemmet s igennaten n ssiwa. Ad nwali, ad nwali, ad nwali. Ad d-nini, ad d-nini. Ɣer zdat ad nqerreb. Smeḥ-iyi kan. Acu d-yuɣen akka ṣṣut-agi? Donc, azul fell-awen, ur ẓriɣ ara acu akka, qu'est-ce qui se passe? Mais normalement, tura c'est bon, yelha le son. Hein? Je sais pas ce qui s'est passé exactement. Ad nɛiwed. Ur ẓriɣ ara anwa akka d-ikeččmen. Ini-aɣ-d kan le son, ini-aɣ-d le son ma yelha neɣ ala. Le son, ay atmaten, yelha neɣ xaṭi? Ṣaḥa, très bien. Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk wigad aɣ-d-ismeḥsisen. Ass-agi aql-aɣ-id deg yiwet teswiɛt ur tessefraḥ ara, ur telha ara. Ayɣer? Axaṭer aṭas lɛibad i nettmenni tawwurt n sseɛd, tawwurt n rrbeḥ, tawwurt n wayen yelhan. Finalement, nufa-d belli mazal-iten budden-aɣ ṭṭlam, budden-aɣ ayen n diri, budden-aɣ ayen ur nelhi ara. Lameɛna, nekkini, s yisem-iw Ḥmed Aberkan, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Neḥwaǧ 186 milliards, 186 milliards, bac akkenni ad s-d-naɣ lǧennet i Mass aselway Ferḥat Mhenni. Ilaq ay atmaten ad d-nejmeɛ 186 milliards-agi, ma ur d-nejmiɛ ara, mačči d irgazen nekkni. Surtout, surtout, ugad yellan dagi di tmurt n Fransa, cukkteɣ leḥsab akk i xeddmen lɣaci, ma 10 euros, 15 euros, 20 euros i yiwen, nezmer ad nejmeɛ 186 milliards-agi, bac ad s-d-naɣ i Ferḥat Mhenni lǧennet, ad s-d-naɣ amkan di lparadi, xaṭer annect-agi i yeswa, d'après akken sliɣ nekkini, donc yeswa 186 milliards, i yeswa umkan n Ferḥat di lǧennet. Ad s-t-id-naɣ, pas de problème. Ilaq ad d-nejmeɛ iṣurdiyen bac ad s-d-naɣ amkan-agi ar lǧennet. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ittuɣaḍ lḥal ma tafeḍ Saɛdi, ma tafeḍ Ṭabu, ma tafeḍ Ben Sdira, ma tafeḍ Ziṭuṭ, ma tafeḍ Ilyas Reḥmani, ma tafeḍ Naɛima Ṣalḥi, ma tafeḍ DZ Karim, ma tafeḍ Buɛekkaz, ma tafeḍ Ɛli Belḥaǧ, ma tafeḍ ddula lǧazairiya, ma tafeḍ les généraux, parce que xaṭer ddula, les généraux diɣen takit ddula nniḍen. Snat ddewlat i nesɛa nekni di tmurt n Lezzayer. Annect-agi arkelli isqumec-iten Ferḥat. Isqumec-iten, ah? Wigi akk isqumec-iten. A Saɛdi isqumec-ik Ferḥat. A Ṭabu isqumec-ik Ferḥat. A Ben Sdira isqumec-ik Ferḥat. A Ziṭuṭ isqumec-ik Ferḥat. A Lyas Reḥmani isqumec-ik Ferḥat. A Naɛima Ṣalḥi isqumec-ikem Ferḥat. A Karim DZ, ur k-id-ttadreɣ ara parce que wallah ma telliḍ akk di lxaṭer-iw. A Buɛekkaz isqumec-ik, isbec-ik Ferḥat. A Ɛli Belḥaǧ, ur tettbaneḍ ara di tefdent n Ferḥat. A le gouvernement algérien n Tebboune akken tellam. Ferḥat, ur s-tezmirem ara, ur tessawḍem ara, ur tezmirem ara. A les généraux, xedmet ayen i wen-iɛeǧben, snulfut-d. Acu akka tesnulfam? Le MAK yesɛa leslaḥ, snulfam. Ruḥ annect-nni di ccer, annect-nni leslaḥ i tesɛam, les Kalach, tugadem Ferḥat s yiwet n guḥel. Wissen lukan ad iruḥ Ferḥat s temguḥelt, un fusil de chasse, ah? Un fusil de chasse double canon n Saint-Étienne, ah? Luk d 4, 15 ikerṭucen akka, buḥlalas neɣ n Chabruṭi. Bah, ya ddin n Ṛebbi. Alors kunwi ddin n Ṛebbi-nwen, a Wehran. Win umi teqqarem akkenni, isem-is Sidi Lhewwari. Adrar-nni Sidi Lhewwari akk yeččur d les chars. Yaxi yeččur d les chars. Yeččur d leslaḥ. Tugadem Ferḥat ma yesɛa fusil de chasse. C'est incroyable. Ma d rṣaṣ i ineqqen, aql-i ur mmuteɣ ara. Ah? Alors neḥwaǧ 186 milliards-agi, ma d irgazen i tellam, ay Iqbayliyen, iyyaw, nekk ad wen-ixedmen la cagnotte, je vous jure, ar 186 milliards-agi, ar ad ten-id-jemɛeɣ, ma tɛawnem-iyi, iyyaw ad ten-id-nejmeɛ nekni. Ma ur yi-tefkim ara confiance nekkini, fket confiance i le MAK, ad wen-d-ifk un compte, ad wen-d-ifk le RIB, ad wen-d-ifk kullec. Jemɛet-d 186 milliards-agi. Mi wwḍen 186 milliards-agi, ad sen-nexdem 60 euros 7 i les généraux-agi, ha-t-an, nesɛa 186 milliards-agi. Nesɛa-t. Aha, ẓer, afeg-d tura acu ara nexdem. Iqqan-d nejmeɛ. Mačči d ayen iweɛren fell-aneɣ, agad Ṛebbi. Ha? Tewɛer fell-aneɣ tdukli. Tewɛer fell-aneɣ ad nemyeɛqal gar-aneɣ. Mi cukkteɣ ciṭuḥ uṣurdi-agi, yewɛer ara fell-aneɣ, ay atmaten. Juste xdem akka lǧib, ṭaf. Atan ass-agi, il y a une dame, tessawel-iyi-d, tenna-d: "Dda Ḥmed, bɣiɣ ad ṣeddqeɣ 100 euros i Deḥmani Belɛid." Tceggeɛ-iyi-tent, tceggeɛ-iyi-tent-id. Ṭṭfeɣ-tent. Sawleɣ-as i yiwen yettceggiɛ iṣurdiyen ar tmurt. Nniɣ-as: "A weddi, 100 euros-agi ad awḍent ar ufus n Deḥmani Belɛid. Ad ruḥent ar ufus n Deḥmani Belɛid." I umbeɛd, d acu yellan? Kuni mačči d iɛerbuben, nekni ur nettaker ara. Kuni takerḍa-agi ulac-itt ar ɣur-neɣ. Taḥraymit ulac-itt ar ɣur-neɣ. Wamma tuqeɛ-d 100 euros tceggeɛ-iyi-tent-id. Je vous jure, ay atmaten, ay d-tceggeɛ 100 euros. Ad wen-t-id-mleɣ tura. Ad wen-d-mleɣ tabrat, ad wen-d-mleɣ kullec. Ha-t-a, ay atmaten, Ḥmed Aberkan ur yeskiddib ara. Ha-tt-a tebrat. Ur d-sskaneɣ ara l'adresse-inu, parce que kunwi d ifuḥanen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, lameɛna ad wen-d-ssekneɣ. Ha-t-a, Monsieur Aberkan Ḥmed, ha tettwalim-t-id, ha-t-an Aberkan Ḥmed, ha-t-an win d-iceggɛen, ur ẓriɣ ara ma wen-d-ssekneɣ, ur d-ssekneɣ ara l'adresse, ma wen-d-ssekneɣ. Ur ẓriɣ ara acu ara wen-d-ssekneɣ, ruḥ ad nɛeddi n Rebbi, ulac acu ara wen-d-ssekneɣ. Ha-tt-an, ṭṭaf, fsiɣ-tt, fsiɣ tabrat-nni, xedm-iyi-t-id en double feuille, ha-t-a, ceggeɛ-iyi-d 100 euros, wigi ad ruḥen i Deḥmani Belɛid. Ha-tt-a, xdem-iten-id daxel winat. Xdem-iyi-d ammu. Voilà, tceggeɛ-iten-id, azul a Dda Ḥmed. Voilà, tehder-iyi-d akka, texdem-iyi-d mes amitiés à toute la famille. Voilà. Wigi ad ruḥen i Deḥmani Belɛid. Wigi 100 euros-agi ad ruḥen i Deḥmani Belɛid. Anwa ad sen-ifken dihin? Ad sen-ifk Mexluf-nneɣ, mmi-s ɛemmi, neɣ Maître Dekkal. Tessnem-t akk Maître Dekkal neɣ Maître Ḥewwali, nuni ara s-yawin les 100 euros-agi i Deḥmani Belɛid. Ma yella wi d-iceggɛen diɣen takit kif kif. Akka ara wen-xedmeɣ, ur d-sekneɣ, wa sen-mleɣ, wa sen-ceggɛeɣ. Umi wwḍen ar ufus n Deḥmani Belɛid, je suis sûr et certain, ils vont faire aussi la même chose, ad d-filmin belli ata iṣurdiyen-nni i d-ifkan, i d-tefka la dame-agi, ur d-iqqar ara isem-is bien sûr, ha-t-an i d-iceggeɛ Ḥmed Aberkan, wwḍen-d ar ufus n Deḥmani Belɛid. Voilà, c'est ça. Une dame qui donne 100 euros parce que iɣaḍ-itt Deḥmani Belɛid, ur tessin ara même pas. Waḥeqq Rebbi ma tessen-it. Ay atmaten. Je vous jure ma tessen-it. D taqbaylit, taḥurrit. Xedmeɣ-d un live ɣef Deḥmani Belɛid. Ben voilà, il a confiance en moi, tceggeɛ-iyi-t-id. Tsawel-iyi-d, tefka-as l'adresse, tceggeɛ-iyi-t-id. Comme kagi meḥsub même, xaṭer même akken Western Union-nni, il y a une taxe à payer, tout ça. Tenna-as xdem-it-id daxel l'enveloppe, akka i xeddmeɣ ula d nekk ma ceggɛeɣ i wabɛaḍ akka en panne d'argent neɣ acu, akka i xeddmeɣ, xedmeɣ deux feuilles, deux feuilles, akkagi, xedmeɣ snat tewriqin, akkagi snat, ad t-pliyiɣ, ad s-ketbeɣ ammu, ad s-rreɣ ar daxel 100 euros, par exemple, 50, 50, 100 euros, ad t-ceggɛeɣ, ad awḍent arma d afus-is. Même afaktur-nni ma d aɛrab, ur s-t-ittfiq ara. Xaṭer ur d-tettban ara. Ata, timbre i kullec, tceggeɛ-iyi-t-id. Ata wwḍent-d ar ɣur-i, wa ad awḍent afus n Deḥmani Belɛid, zemḥal azekka neɣ slazekka ad awḍent afus n Deḥmani Belɛid. Parce que wagi umi d-ceggɛeɣ diɣen takit, juste à côté de moi, as-xedmeɣ diɣen takit am mandat, ad ceggɛeɣ, ad ten-iceggeɛ Dekkali, Maître Dekkali, neɣ ɣef Mexluf-nneɣ, Aberkan, chanteur, ad s-ten-yawi alamma d axxam Deḥmani Belɛid. Voilà. Alukan ad nettemɛawan akk akkagi ciṭuḥ ciṭuḥ, tili ciṭuḥ n laman, ciṭuḥ n la confiance, tili akk taxerḍa, tili lexdeɛ. Nekkini d acu bɣiɣ? Bɣiɣ ad nejmeɛ 186 millions, 50, 186 milliards. D imelyaren ad nejmeɛ. I Mass Ferḥat, ad s-d-naɣ lǧennet, ad s-d-naɣ dinna lǧennet, ad neqqar ad meskin, dagi yufa ara iman-is, d acu yerbeḥ deg wasmi d-yekker i Lezzayer d leḥbus, dagi meskin yezdeɣ en HLM, deg wasmi d-yekker lmizirya, meqqar ad s-d-naɣ lǧennet, ad iɛic lihna très bien. Voilà, Iqbayliyen. Je vais parler sur qui ? Sur Amirouche. Acu ad d-iniɣ sur Amirouche? Ad d-iniɣ Amirouche, il est majeur et vacciné. Ixdem ayen i s-iɛejben. Ur t-ttqerriɛeɣ ara. Amirouche-agi mačči d mmi, bac akken ad s-iniɣ xdem akka neɣ ur xeddem ara. Amirouche d lɛebd i tessnem akk, xir-i ahat. Amirouche, c'est un chanteur engagé, ayen i d-yewwi lɛebd i uqerruy-is. Nekkini, je peux pas me mêler dans les affaires des gens, ad wen-d-iniɣ la vérité. Yettɣaḍ-iyi lḥal, c'est normal, iɣaḍ lḥal, leḥwayeǧ ahat ur cbiḥent ara, ur lhint ara, mais chacun pour soi, Dieu pour tous. Nekkini, je ne peux pas s-iniɣ i yiwen, ḥemmel yemma-k s ddreɛ, neɣ ḥemmel baba-k s ddreɛ. Yemma, ḍebber aqerruy-ik. Tu veux aimer ta mère et ton père et ta langue, ḥemmel-itt, mais ur ttḥettimeɣ ara fell-ak. Nekk ad ttberrḥeɣ, ad ɛeggḍeɣ, ḥader iman-ik ɣef ccix lǧameɛ, ḥader iman-ik ɣef lislam, ḥader iman-ik ɣef Bezdira, ḥader iman-ik ɣef Yasin Ṛeḥmani, ḥader iman-ik ɣef wihin, umbeɛd keččini a yemma. A winna, zemreɣ ad qerɛeɣ nekkini. Je peux pas. Mais tella yiwet lḥaǧa, qqaren-ak, un homme averti en vaut deux. Non, une personne avertie, on préfère dire ça parce que ula d tilawin ttekkint-id ccɣel-agi. Donc, une personne avertie en vaut deux. C'est-à-dire, ma yiwen ad k-id-yaverti ɣef lḥaǧa, aql-ak-id, tu vaux deux personnes. C'est-à-dire, win akken i k-id-yemlan belli abrid-inna, llan ledyur dihin, yella ubuneqqar, yella ukermus, yella umadaɣ, yella inijel bu isennanen, ad k-yeṭṭef, ad tɛawdeḍ amek ara txedmeḍ. Nekkini, c'est tout ce que je peux faire. Mais bac ad ruḥeɣ nekk ad ttnaɣeɣ d lɛibad, neɣ bac ad ḥettmeɣ ɣef yiwen, nekkini, c'est pas de mon truc. Je ne défends personne. Moi, je défends une seule chose, Ḥmed Aberkan. Je parle de Ḥmed Aberkan. Je défends pas la Kabylie, hein. Je défends jamais la Kabylie. Ala. Ala, ala. Ḥader ad s-teqqarem diɣen Ḥmed Aberkan, il défend la Kabylie. Non, non, non. Je ne suis pas apte. Je ne suis pas apte, neɣ compétent, neɣ les titres, ččureɣ d les titres bac ad défendiɣ la Kabylie. La Kabylie tezmer iman-is. Xaṭer leɛnaya n teqbaylit, leɛnaya, ad nxeddem i la Kabylie, nxeddem i la Kabylie. Mais jamais zemreɣ ad défendiɣ la Kabylie, nekkini. Impossible. Ur zmireɣ ad défendiɣ la Kabylie. A gma, tebɣiḍ ad tekritikiḍ Ɛmiruc, aqbayli kabyle amaziɣ. D argaz i telliḍ, ad k-id-ssaliɣ, critiquer-d Ɛmiruc. I ad k-id-ssaliɣ, ma d argaz, tu critiques Ɛmiruc keččini. Aya, je t'invite, tu critiques Ɛmiruc. Nekkini, teqqareḍ, tu critiques pas. Iya, critiquer-it-id keččini. Ma d argaz i telliḍ, tesɛiḍ udem n wergaz, iya, critiquer-it. Aql-i je t'invite. Mais tu ne peux pas, a ccmata. A yiwen ccmata, ur tezmireḍ ara. Iya, ali-d ay aqbayli kabyle amaziɣ, a mmi-s n tuwdayt. Keččini d aḥraymi. Tettnadim ara tceɛlem timsal lɛibad. Kini ur ttkritikeɣ yiwen, kini. Kini j'essaye. D'ailleurs, tuqeɛ-d lmeɛna deg-sen kini. D acu iruḥen deg-s? Ma ihḍer-d Ben Sdira neɣ ihḍer d Buɛekkaz neɣ d acu iruḥen? Il m'a fait quoi? Il t'a fait quoi déjà, keččini? D acu trebḥeḍ, d acu txeṣreḍ, neɣ d acu trebḥeḍ? Kul yiwen yewwi-d, win i d-yewwin aberriḍ i uqerruy-is yewwi-t-id. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad kkseɣ aberriḍ i yiwen. Ur k-ssirideɣ ara kemm ad tḍergeḍ keččini, ad tḍergeḍ, teččureḍ d iẓẓan, ḍebber aqerruy-ik. Mais ccmata, tu critiques tout le monde sauf Ɛmiruc. Iya, a mmi-s n leḥram, ma d argaz i telliḍ, aqbayli kabyle, si tu es un homme. Aql-ak, ak-in-ceggɛeɣ l'invitation. Ma d argaz i telliḍ, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar, ay aṭeḥḥan, ha-t-a, ak-in-ceggɛeɣ, iya, a mmi-s n leḥram, ali-d. Ur ttaliḍ ara, tugiḍ, a ccmata. A yiwen ccmata, iya. Iya, ali-d critiquer-d Ɛmiruc, ma d argaz i telliḍ, sken taqamumt-ik akka Mḥemmed Aberkan, tekritikiḍ-d Ɛmiruc. Aql-ak fkiɣ l'occasion. Ad k-id-walin akk medden. Ha-t-an a yiwen uṭeḥḥan tugiḍ. Tu ne veux pas monter, nɛeddi n Ṛebbi. Rǧa, ad xedmeɣ akk ttawil akken ad k-id-ssaliɣ, ma d argaz i telliḍ, ma d argaz i telliḍ, ɛeddi-d critiquer-it-id keččini. Mačči kum ara d-qqareḍ. Mačči d afus tqabact, a ccmata. Iya, ali-d, ali-d, ma d argaz i telliḍ, ali-d. Aha, ceggɛeɣ-ak invitation. Ali-d critiquer-d Ɛmiruc-agi. Ma yella wacu i tebɣiḍ ad s-tiniḍ, ma d argaz i telliḍ, in-as-t. Ruḥ, aql-i ssawaleɣ-ak-in. Atan twalaḍ akka, ay aṭeḥḥan tura k-blokiɣ, bla Ṛebbi-k ma tuɣaleḍ s walu Ḥmed Aberkan. A yiwen ccmata, a yiwen uṭeḥḥan afuḥan. D ayagi i tessnem, ha? D aya, ha? Tḥemmlem kan ad tceɛlem akk lɛibad, contre wihin, contre, i keččini. I keččini, d acu tettɛelliqeḍ ddaw iḍarren-ik? Ha? D win n tlawin i tettawiḍ? Ay aɣyul. Bon, maɛlic, tixert-aɣ i leɛnaya-nwen. Aql-aɣ mačči akk d wagi d asujet. Nekkni nebɣa ad nehḍer ɣef wayen nniḍen. Wagi ḍewwer-itt ar Ɛmiruc, parce que il a invité Ben Sdira. Il a invité Ben Sdira, neɣ il a invité Tebboune. D acu iruḥen nekkini? Je perds quoi? Je gagne quoi? Je représente ni la Kabylie, ni wihin, je représente Ḥmed Aberkan, c'est tout. Win yebɣan ad yi-d-itbeɛ, itbeɛ-iyi-d, ad d-isemḥes, ad t-ssakiɣ, ad t-sduqseɣ, ad s-kkseɣ la couette-nni n yiḍes seg inselmen, ccax lǧameɛ. C'est tout. D ayagi Ḥmed Aberkan i ccɣel-is. Ayen nniḍen akk, je m'en fiche nekkini. Azekka Ferḥat lukan ad iruḥ ar Tebboune, ad ruḥeɣ kan ad tebɛeɣ Ferḥat, ad s-nɛac, ad ruḥeɣ ar Tebboune. Chacun est libre, ddin Ṛebbi. Bqaɣ-d lmeɛna nekkini. D acu nekk ur ttruḥuɣ ara ar Tebboune. Nekkini ur ttedduɣ ara ar Ben Sdira. Nekk ur ttruḥuɣ ara ar winat, ar Buɛekkaz. Nekk ur ttruḥuɣ ara ar Saɛdi. Nekk ur ttruḥuɣ ara ar Ṭabu. Nekk ad dduɣ akked Ferḥat. C'est tout. Ad xeẓreɣ iman-iw nekk. D aya. Nekkini jamais yeṭṭef Buɛekkaz, jamais yeṭṭef Ben Sdira, jamais yeṭṭef Ilyas Reḥmani, jamais yeṭṭef Naɛima Ṣalḥi, jamais yeṭṭef Tebboune, jamais yeṭṭef Uyeḥya, akk wigi akk nekkini, xemɛasen akk la croix rouge, xemɛasen akk taqenṭert taberkant, akken qqaren, et c'est bon. Ma d wiyaḍ akk qui aillent au diable, moi je m'en fiche. Akker-d yiwen ass-agi, ẓriɣ nekkini, ikker-d Yeḥya Saɛidun, ixeddem la politique, tout ça, umbeɛd, ẓriɣ nekkini, iruḥ ar Brésil. Ad s-iniɣ acu ar Brésil? Tqaɛed lmeɛna iruḥ ar Brésil. Neɣ iwala ula d Ɛmer Ṭabet i Kanada, ad s-iniɣ acu ar i Kanada ad theddreḍ, mačči deg winat, amek i s-qqaren, deg Iwaḍiyen. C'est pas possible. Acu ssiɛqa-agi? Acu-t akka ayen-agi? On représente rien. Ɛni nekkni nettaɣ imelyaren, ɛni? Ɛni nekkni nettxelliṣ? C'est pas une fonction, tagi. C'est pas une fonction. Quoi qu'à truẓi iqerray-nneɣ, parce que ayen i d-nɛedda, ayen nwala, ayen yettɣiḍ-aɣ lḥal. D aya, d aya, d aya i Ḥmed Aberkan meskin. Ulac. Nreggem, nreggem wid i ɣ-d-ireggmen. Atan am ameɣyul-agi tura. Critique Ɛmiruc. D kemm ay d-inin critique. Ad k-tawiḍ d afus n tqabact nekkini. Ruḥ critique-it keččini. Ad k-ssineɣ ad tt-hedreɣ. Berri iqerray-nsen. Kul yiwen ad d-yawi. Kunwi d Leqbayel, tettwalim. Ttferriǧem. Win yellan d argaz tessnem-t, win yellan d arxis tessnem-t. Ḥmed Aberkan d arxis, tessnem-t akk d arxis. Dɣa dayen, yumbeɛ. Ur yezmir ara Ɛmiruc nekkini azekka, ad s-yini Ḥmed Aberkan d argaz, ad tamnem, ur ttamnem ara. Neɣ ad d-wwteɣ nekk ɣef Ɛmiruc-agi, meḥsub ad yi-tamneḍ. Ur tettamneḍ ara. Déjà nekk ur t-ssineɣ ara Ɛmiruc-agi. Je le connais pas. I leɛmer i t-walant wallen-iw, ad wen-d-iniɣ la vérité. Amek ad d-wteɣ deg-s nekk ass-agi? Anda ẓriɣ nekkini Ɛmiruc-agi, je l'ai jamais vu, je l'ai jamais croisé, akka walant wallen-iw. C'est pas possible. Ḥankani tettceggiɛem ar lfingat, neɣ amek? Takk-d lɛebd ssneɣ nekkini, tettwalim-iyi ttxuṭiɣ-d yid-s, bra su bra, a sidi. Akken am ugawa, je le connais pas, je l'ai jamais vu. Alors, ruḥ tdawi-d les clashs-inek, sken-aɣ-d ugawa-agi, imi ttaliɣ ar ɣur-s ar les live. Wellah ma ssneɣ-t ar jamais walant wallen-iw, ma ẓriɣ anda yezdeɣ, ma ẓriɣ amek iga. Ar ḥaca ini ttaliɣ ɣur-s les live. Ansi k lbaz idurar, neɣ win Ayt Ḥmed-nni, aqcic-nni yellan di Tunes, netta d, amek i s-qqaren, Buḥafs. Neɣ Rimas, yellan di la Turquie, bla Rebbi ma ssneɣ-ten akk, jamais walaɣ-ten. D acu, tabaɛeɣ lehdur, tabaɛeɣ la façon de parler, llant leḥwayeǧ ay icerk yid-s, llant leḥwayeǧ Ɛmiruc icerk yid-s, l'islam. Ikkat ɣef l'islam, nekk kkateɣ ɣef l'islam. Yelha, agawa icerk-iyi l'islam yid-s. Wayeḍ kif kif, wayeḍ icerk-iyi taqbaylit yid-s, Rimas icerk-iyi taqbaylit yid-s. Winat Yeḥya Sɛidun icerk-iyi taqbaylit yid-s. Tasertit, neɣ Ɛmer Ṭabet, ayen i d-heddren ɣef wayen ɣef la politique, iɛǧeb-iyi lḥal, ɛeǧben-iyi, mais jamais mugreɣ-ten, ar ass-a n wussan, Yeḥya Sɛidun, jamais walaɣ-t. Ḥedduc Zellal jamais walant s wallen-iw. Ḥaca akka giɣ akka deg winat di Facebook, ça s'arrête là, am kunwi, acu tfehmem akka kunwi ɛni? Amek ɛni ma ttaliɣ-d ar yiwen d aḥbib-iw? Neɣ ad s-ṭṭfeɣ lklac, neɣ zemreɣ ad t-id-qerɛeɣ, neɣ ad t-id-ṣubbeɣ, neɣ ad t-id, ulac acu zemreɣ ad d-iniɣ fell-as. Rien du tout. Et surtout, surtout, ad ixeddmen live. Jamais ad taɣem awal ad tekkatem wigad ixeddmen i Allah. Wwet i Saɛdi, iwet asurdi. Wwet i Ṭabu, ikkat asurdi. Ur kkat ara i Ferḥat, il n'a jamais eu un sou. Wwet i Tazaɣart, ikkat asurdi. Ma d wwet ɣer win ixeddmen live, meskin. Ixeddem agent de sécurité, ad ittaker lweqt-is s lxuf bac ad d-ixdem live, ad ihezzer toute la nuit, neɣ ixeddem deg chantier, meskin, ruḥ ad kkateɣ fell-as nekkin. Je peux rien, lecɣal-agi akk, ilaq ad tfehmem ciṭuḥ. Ilaq ad tfehmem belli Ɛmiruc, s'il fait des lives, il les fait gratuitement, vous le payez pas. Ur ttxelliṣem ara. La moindre des choses, ur tebɣim ara Ɛmiruc-agi, tkerhem-t. Xedmet-as la croix, slet i tuɣac-is, ur ttwalit i live-is, dɣa dayen. Ur ttceggiɛet ara wiyaḍ, ruḥ rgem-it, ruḥ wwet-it, neɣ ruḥ, non, non, c'est pas comme ça. Ur t-kkateɣ, ur t-ttxelliṣeɣ ara. Ɛmiruc-agi ur ttxelliṣeɣ ara fell-as tafzert. Le TV4, oui, ttxelliṣeɣ fell-as tafzert. Ah, tinna, oui, ilaq ad ɛeggḍeɣ. Ṛṛadyu, ttxelliṣeɣ fell-as tafzert. Les députés-nni yekkaten 40 millions, widak, oui, ad ten-regmeɣ, ad ɛeggḍeɣ fell-asen. Xaṭer ils sont payés pour ça, bac ad yi-représentin. Mais Ɛmiruc, il représente personne, il me représente pas, il représente que lui-même. Ferḥat, il représente que lui-même. Ur yettuxellaṣ ara Ferḥat-agi. Anda akka imelyaren-agi s-tettakem akka? Mais on est où, a Leqbayel? Neɣ ma d-twalim abɛaḍ ixeddem les lives, dɣa zeɛma, puisque ixeddem les lives, représente la Kabylie, c'est-à-dire ttxelliṣeɣ, je parle au nom de personne. Je parle au nom de Ḥmed Aberkan. Bɣiɣ ad yi-d-tesmeḥseḍ. Smeḥs-iyi-d, ma ulac, rkeb fell-as, truḥeḍ ad truḥeḍ. J'ai pas besoin ad yi-d-tesmeḥseḍ. Rkeb fell-as, ruḥ, nik Rebbi-k, ur d-ttuɣal ara akk ɣer ɣur-k, ur ḥwaǧeɣ ara ad k-waliɣ. Mais c'est pas possible. Vous êtes en train de déconner, ur ẓriɣ amek tettxemmimem, ur ẓriɣ, nṣubb de niveau, umaṣṣu ar lqaɛa ulac, nuli ar igenni ulac, neɛreḍ ad nessefhem ulac, nehder s teqbaylit simple i nessen nekkni ulac. On emploie des fois que des trucs, ahat tenna-yas, ad nedduqqes ciṭuḥ ulac. C'est incroyable, mais vrai. C'est incroyable, hein. Je représente personne et personne ne me représente. Ssneɣ yiwet lḥaǧa. Ssneɣ taqbaylit-iw, ssneɣ Lwennas Meɛtub, ssneɣ Mulud Mɛemmri, ssneɣ Ferḥat Imaziɣen Imula. D aya akk i ssneɣ nekkini akk. Ssneɣ yemma d baba, laṣel-iw, lejdud-iw, d win i d taqbaylit-iw, justement, d idammen-iw. Yemma d idammen-iw, baba d laṣel-iw. Ma ulac wa, ur ttili ara wa. Akken i ddukul. C'est pas possible. Pourquoi tu critiques pas? Mais c'est incroyable, kan lehdur. I keččini, pourquoi tu le critiques pas? D argaz. Aha, mačči d keččini aqbayli, aqbayli, xaṭi, mačči d kečč, d aɣyul-nni nniḍen. Blokiɣ, kečč aql-ak ur k-blokiɣ ara. Mačči d kečč a gma. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ayaw ad d-nejmeɛ 186 milliards, ad d-naɣ lǧennet i Ferḥat, wa sen-d-nini belli aql-aɣ d ṣṣeḥ, wagi d-wwiɣ akka, ministère de la Défense, ayen tagi avoyou-agi, aqcic-agi d-wwiɣ akka, nesɛa 168 milliards, neɣ acḥal akken, gma, ad d-iniɣ s teqbaylit. Donc, ad s-nini, y a pas de problème, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, aql-aɣ nesɛa 186 milliards, nesɛa-ten, nesɛa-ten, i umbeɛd. D lxuf ara sen-nernu, d aya. Ah oui, hein. Sɛan 186 milliards, ya ddin Ṛebbi. D tawaɣit. Ayyaw, ayyaw ad nejmeɛ d iṣurdiyen-agi. Voilà, j'espère que vous allez bien. D ayen kan i nezmer ad d-nini ass-agi, nqeṣṣer ciṭuḥ. Ulamma des fois c'est normal, tzeɛɛaf-aneɣ lɣaci. Kul yiwen amek yettxemmim, kul yiwen amek ihedder, kul yiwen lɛeqliya-ines. Lameɛna nekkini ilaq ad teẓrem akk wigi ixeddmen les lives msakit, d arrac pauvres, malheureux. Mačči d lɛibad yesɛan, mačči d lɛibad i yekkaten 40 millions par mois, mačči d lɛibad, s-tiniḍ, tessexdam-iten ddewla. Nekkni aya lukan ay tettxelliṣ ddewla, aḥya ddin Ṛebbi. Ad as-degdgeɣ. Ad as-degdgeɣ. Ad wen-d-aɣeɣ akk les ventilateurs s axxam deg unebdu-agi. Ad wen-d-aɣeɣ akk les climatiseurs. Wallah, ad teqqimem meqqar deg uxxam, ad tesselmiḥem d aberkan. Ulac, tixert akk i tmesxir, tixert akk i, wigi xeddmen les lives, ǧǧet-ten tranquille. Faut pas tserkacem wihin, tebɣiḍ ad tewteḍ abɛaḍ ixeddmen les lives, wwet-it keččini. Ur s-qqar ara wihin wwet-it, neɣ wihin wwet-it. Ahat nekkni on essaye amek ara d-nerr wigi xeddmen les lives déjà. Ccḍen, nebɣa ad ten-id-nerr ar ubrid. Anda teẓram kunwi? Ur teẓrim ara. Nebɣa ahat ad ten-id-nerr ar ubrid, ad ten-id-nerr ɣur-neɣ, a weddi, xzu cciṭan, tixer-ik, uɣal-d akka, xdem aya, xdem aya. Anda teẓram ce qui se passe? Vous pouvez pas le savoir. Ad aɣ-wwet kan tiri, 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 tiri. Aql-aɣ nettiri. Depuis 62 d atiri. Depuis 49. Ttirin-d fell-aneɣ, ur kunwi nettiri ara fell-asen. Mi wwa gar-aneɣ, nessen ad nettiri. À la fin, nufa-d belli nɣan-ten akk. Akk itran-nni nesɛa deg Kabyle nɣan-ten. Mazal-aɣ wwa gar-aneɣ ṭerṭaq, ṭerṭaq. S wurḍan i nettemtiri. S wurḍan. Mi d-yerḍa wa, ad yerḍ wa. Mi d-yerḍa wa, ad yerḍ. Aḥlana ddin Ṛebbi Muḥemmed. Allez, tanemmirt.